Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrikal ghafilun. Sallam radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Astaghfirullahal 'azhim. Ya Latif ya Kafi ya Hafiz ya Shafi ya Latif ya Kafi ya Hafiz ya Shafi Allah ya Latif ya Wafi Allah ya Karim Anta Allah ya la ilaha illallah la ilaha illallah mawjud la ilaha illallah la ilaha illallah ma'bud la ilaha illallah la ilaha illallah maqsud la ilaha illallah la ilaha illallah azim la ilaha illallah la ilaha illallah azim la ilaha illallah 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 la illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha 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 illallah
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا عليها من نموت وبأدوب إن شاء الله آمين برحمتك يا أرحم الراحمين أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحاكم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المؤمن الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Ya Allah ya Arhamar Rahimin ya Hayyu Qayyum bi rahmatika nastaghis bi rahmatika nastaghis bi rahmatika nastajib la takilna ila anfusina tarfata 'ain wa la aqalla min dhalika bi rahmatika Arhamar Rahimin. Bismi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah Allah Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah laysa laha min dunillahi kashifa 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 laysa laha min dunillahi kashifa
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الآمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الآمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الآمين أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وحبيب رب العالمين بالقاسم أمين وعلى آله وصحبه أجمعين مستمعي الكرام أحبابنا في الله ضيوفنا الأعزاء أهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المتجدد pertemuan kita pada 30 hari bulan Dzulhijjah. Hari ini memang confirm adalah merupakan hari yang terakhir daripada bulan Dzulhijjah 1442. Hanya dalam hitungan hari saja menjelang waktu maghrib nanti berarti kita telah mengucapkan selamat jalan Dzulhijjah atau tahun 1442 dengan segala kenangannya. Apakah kira-kira yang kita telah catatkan, yang kita telah rekamkan, yang kita telah lakukan, yang telah kita berikan kalar dan corak sepanjang tahun 1442 itu dengan corak yang cantik, dengan kalar yang bagus, dengan amalan yang indah, dengan baktinya, dengan taatnya, dengan ubudiyahnya, dan juga dengan amalan-amalan yang dianjurkan oleh Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Kita hidupkan amalan-amalan sunnahnya, dan juga kita ada upaya untuk kita membentras, untuk kita memberantas kemaksiatan dan juga dengan kemungkarannya. Usaha positif daripada kita di sepanjang tahun, alhamdulillah dapat kita hidupkan kembali beberapa amalan-amalan sunnah di sepanjang tahun, dapat kita laksanakan kembali amalan warisan yang sudah terkubur sejak pada beberapa tahun yang lalu. Ini kita ucapkan alhamdulillah. Jadi dengan kita tidaklah kecewa sangat, tidaklah merasa sedih saat ketika dengan tahun 1442 akan meninggalkan kita sebentar lagi, sebab sepanjang tahun alhamdulillah kita dengan jamaahnya, alhamdulillah kita dengan amalannya, alhamdulillah kita dengan zikir dan juga dengan wiritannya, alhamdulillah kita dengan bakti dan setianya, alhamdulillah kita dengan santun dan dermawannya, alhamdulillah dengan kita dan amanah dan jujurnya, alhamdulillah kita dengan sifat qanaah dan juga dengan zuhud dan waraknya, alhamdulillah. Tapi wal iyadu billah, kalau ternyata di sepanjang tahun lengahnya, iya, lalainya, iya, dan juga dengan lupa daratan mabuk kepayangannya pun juga iya. Ya Allah, dalam berapa kali adzan berkumandang dengan seruan as-salatu khairum minan naum, ternyata dengan kita tidak boleh datang. Dalam berapa kali kita mendapatkan jemputan daripada Allah, bahkan tiap hari tidak kurang daripada 5 jemputan, yang mana satu yang kita tidak datang. Masih oke lagi jawabannya, yang mana satu yang kita tidak datang, yang mana satu yang hanya dapat kita laksanakan. Ternyata telah kita selidiki bersama, bukan dikenakan kena faktor pangkat, harta, tahta, jawatan, dan juga dengan wanita kita boleh mencapai satu target. Dia bukan dengan kesehatannya semata-mata, dia bukan juga dengan peluangnya semata-mata, dia bukan dengan jasmani yang sehat semata-mata, dia bukan dengan gagah dan perkasa semata-mata, tapi juga harus dilatar belakangi atau harus ditunjang dengan taufik dan hidayah
hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara ringkas terlebih dahulu dengan hari yang terakhir ini kita memohon keampunan dosa atas segala ketaksiran, kita memohon keampunan atas segala kesilapan, kita memohon keampunan atas segala dosa, kita memohon keampunan atas ghaflah, nisyan, atau juga lupa Allah Jalla Jalaluh, dan juga kita memohon pada masa yang sama, terimalah amal kebajikan kami, lipat gandakanlah dengan balasan dan juga dengan pahalanya, dan juga terus ikhlaskan kami pada saat ketika melaksanakan kebajikan, ubudiyah, amal kepadamu ya Allah ya Arhamar Rahimin. Nanti insyaAllah di sebelah petang jangan lupa untuk membaca doa akhir tahun menjelang kita melangkah kepada detik-detik pertama awal tahun. Jangan lupa juga kita membaca doa awal tahun. Jadi minta bantuan kepada Cikgu Google atau juga dengan YouTube atau Facebook untuk menayangkan kepada kita, untuk memperkenalkan kepada kita bacaan yang patut dibaca pada akhir tahun dan juga doa yang dibaca pada awal tahun. InsyaAllah sebagaimana biasa kita akan lanjutkan zikir subuh, amalan subuh, dan juga ratapan doa di waktu subuh. Ini dengan hizib Al-Imam Ibn Arabi yang bernama hizib Daur A'la. Mudah-mudahan kita terhubung dengan orang-orang saleh, dengan para aulia dunia dan akhirat, dan juga terkumpul dengan mereka, dan juga dengan Sayyidul Awliya, Sayyidul Kaun, penghulu para nabi-nabi dan rasul, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti di dalam surga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bika tahassantu fahmini bihimati kifayati wiqayati haqiqati burhanihil zamani. Bismillah. Wa bi alfi adkhilni ya awwalu ya akhiru maknuna ghaibi sirri dairati kanzi ma sya'allah la quwwata illa billah. Wa bi alfi asbil alayya halim ya sataru kana fasitri hijabi syanati najati wa antasimu bihablillah. Wa bi alfi ibni ya muhit ya qadiru alayya surah amani hatati majlis suratik izzi asamati zalika khairu zalika min ayatillah. Wa bi alfi a'idni ya raqib ya mujib wahrusni fi nafsi wa dini wa ahli wa mali wa waladi wa dari bikilati azati ghasati wa laysa bidarrim syai'an illa biidnillah. Wa bi alfi qini ya mani wa yadab bihasbi asma'ika wa ayatika wa kalimatika syarra syaitan wa sultan, syarra syaitan wa sultan, syarra syaitan wa sultan. Fa in zalimun aw jabbarun bagha alaina akhadathu ghashiyatun min azabillah. Wa bi alfi najjina ya mudhil ya muntaqim min abidika adh-dhalamatil baghin alayya wa awanihim. Fa in hammalana ahadun minhum bisu'in khadalahu Allah. In hammali ahadun minhum bisu'in khadalahu Allah. In hammali ahadun minhum bisu'in khadalahu Allah. Khatama ala sam'i wa qalbi wa ja'ala ala basari syawatan faman yahdi min ba'dillah. Wa bi alfi kfini ya qabidu ya qaharu khadi'atan makrim wa dutur anni madmumin madhumin madhurin bi taqsid taghir tadbir faman kana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillah. Wa bi alfi azikni ya subuh ya qudus lazzata munajati aqbil wa la taqab innaka min amina fika nafillah. Wa bi alfi azikhum ya daru ya mumitu nakala wa bal zawal faqut ya dabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillah. Wa bi alfi amini ya salamu ya mu'minu salata jawlati dawlatil ada bi ghayati bidayati ayati lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimatillah. Wa bi alfi tawijni ya azim ya mu'izzu bi taji mahabati ibda'i jalali sultani malakut izzi 'azamati wa la yahzuka qawluhum innal izzata lillah. Wa bi alfi albisni ya jadilu ya kabiru khil'ata jalali jamalika malik ikbal falamma ra'aynahu akbarna wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Wa bi alfi alqi ya azizu ya wadud alayya mahabbata minka tanqad wa taqdaw bi qulubi ibadika bil mahabbati wal ma'azzati wal mawaddah min ta'tib ta'lib yuhibbuna qalbi dawal ladina amanu ashaddu hubban lillah. Wa bi alfi azhir alayya zahir wa batin asrar asrar anwar yuhibbuna yuhibbuna zillatin alal mu'minina 'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillah. Wa bi alfi wajhi Allahumma ya samadu ya nuru wajhi bi safa'i jamali unsi israk fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillah. Wa bi alfi jambil ya jami'ul ya badi as-samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram
بالفصاحة والبراءة والبلاغة واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برأفة رحمة رقة ثم تلين جلود وقلوب بلا ذكر الله وبألف ألف خلدني يا شديد البطش يا جبار بسيف الهيبة والشدة والقوة والمنعة من بأس جبروت عزتي ومن نصر إلا من عند الله وبألف أدم علي باسط يا فتاح بهجة مسرة ربي اشرح لي بهجة مسرة ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري بلطائف عواطف ألم نشرح لك صدرك وبأشائر بشائر يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وبألف ألف أنزل اللهم يا لطيف يا رب بقلب الإيمان والإطمئنان والسكينة والوقار ليكون من الذين آمنوا تقول أكون من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وبألف ألف أبرغ علي صبور يا شكور صبر الذين تدروا بثبات يقين تمكين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله وبألف ألف احفظني يا حفيظ يا وكيل بين يدي ومن خلفي عن يمين وعن شمالي ومن فوق من تحتي بوجود شهود لهم معاقبات من بين يدي ومن خلفي يحفظون من أمر الله وثبت الله وبألف ألف ثبت اللهم يا قائم يا دائم قدمي كما ثبت القائم كيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله وبألف ألف ألف انصرني يا نعم المولى ويا نعم النصير على أعدائي نصر الذي قيل له تتخذون عزوا قال أعوذ بالله وبألف ألف أيدني يا طالب ويا غالب تأي نبيك محمد صلى الله عليه وسلم المؤيد بتعزيز توقيع إن أرسلناك شهيدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله وبألف ألف كفيني يا كافي أسماء يا شافي الأسباب عوائد فوائد لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وبألف ألف منون يا علي وهب يا رزاق بحصول وصول قبول تيسير تدبير تسخير كلوا واشربوا من رزق الله وبألف ألف ألزمني يا واحد يا أحد كلمة التقوى كما أنزلت حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم حيث قلت فاعلم أنه لا إله إلا الله وبألف ألف تولني يا ولي علي بالولاية والعناية والرعاية السلامة مزيد إراد إسعاد إمداد ذلك خير ذلك من فضل الله وبألف ألف أكرمني يا غني كان بالسعادة والسيادة والكرامة والمغفرة كما أكرمت الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله وبألف ألف توب علي تواب يا حليم توبة نصا ليكون من الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم وما يغفر الذنوب إلا الله وبألف ألف اختم يا رحمن يا رحيم بحسن خاتمة الناجين بحسن خاتمة الناجين بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قولوا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وبألف ألف أسكن يا سميع يا عليم يا قريب جنة عدن عدة المتقين الذين دعوهم فيها سبحانك اللهم تحياتهم فيها سلام وآخر دعوهم الحمد لله ألف ألف تريليون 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 يا الله يا الله يا الله يا الله يا نافع يا نافع يا نافع يا نافع يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا مدبر يا مدبر يا مدبر يا مدبر يا مدبر يا حي يا قيوم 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا مانع يا مانع يا مانع يا مانع يا مانع يا دافع يا دافع يا دافع يا دافع يا قهار يا قهار يا قهار يا قهار يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام نسألك بتريليون تريليون تريليون حرمة هذه الأسماء وتلك الآيات والكلمات سلطانا نصيرا سلطانا نصيرا سلطانا نصيرا ورزقا وفيرا ورزقا كثيرا وقبرا منيرا وحسابا يسيرا وقلبا قريرا وعلما غزيرا وعملا بريرا وملكا في الفردوس كبيرا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي أبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي أبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa laka bi ni'matika 'alayya wa bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta 'alaika tawakkaltu wa anta rabbul 'arsyil 'azim. Ma syaa Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. A'lamu anna Allah 'ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in 'ilma. Allahumma inna a'udzubika min syarri nafsi min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Radina billahi rabba wa bil islami dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba wa bil islami dina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. A'udzu kalimatillahi tammati allati la yajawizuna bar wa la fajir. Min syarri ma yanzilu minas syama'i wa ma ya'ruju biha min syarri ma dara fil ardi wa ma yakhruju biha wa min syarri fitnatil laili wan nahari wa min syarri kulli tariqin ila tariqa atruku bi khairi ya rahman. A'udzu bi wajhillahil azim alladzi laisa syai'un a'dhama min kalimatillahi tammati allati la yujawizuna barra wa la fajir wa bi asma'illahil husna kulliha ma 'alimtu minha wa ma lam a'lam min syarri ma khalaqa wa dara wa bara. Allahumma dzal sultanil azim wal manil qadim wa rahmatil karim waliyal kalimati tammati wa da'watil mustajabat afinal muslimina min anfusil jin wa ayunil ins. Allahumma inni a'udzubika minal faqri ila ilaika wa minadz dzulli ila lak wa minal khawfi ila mik wa a'udzubika an aqula aw asyabujur aquna bika marura. A'udzubika min syamatatil adaw wa dhalida wa khaybatir raja. Allahumma inni a'udzubika minasyakki wasyirki wasyiqaq wan nifaq sil akhlaq sil munqalabil mali wal ahli wal walad. Allahumma fatiras samawati wal ardi 'alimal ghaibi wasyahadati la ilaha illa anta rabb kulli syai' wa malika. A'udzubika min syarri nafsi wa min syarri syaitan wa syirki wa na'tarif 'ala nafsi su'an aw ajra ila muslim. Allahumma inna a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana 'ala astaghfiruka lima la a'lamu. Allahumma kama asamtani minas sujudi illa lak fa'asimni minas su'ali illa minka ya Allah. Biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa takhirul fatihin. Alhamdulillah kita dapat berjumpa kembali dalam keadaan sehat afiat pada pagi hari yang mulia ini, pagi hari Senin 30 hari bulan tanggal 30 daripada bulan Dzulhijjah 1442. Ucapan selamat jalan tahun 1442, ucapan selamat tinggal yang dengan kita akan ditinggalkan oleh tahun 1442 sebentar lagi. Maka harapan yang kita inginkan kepergian tahun 1442, kalau ternyata ada ketaksiran daripada kita, kesilapan daripada kita, kesilapan yang disertai dengan keampunan daripada Allah. Kalau ternyata kita terbabit dengan satu kesilapan, kesalahan, kemungkaran, kemaksiatan, itu ternyata disambut dengan anugerah keampunan, rahmat dan ridha maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau ternyata dengan kita dapat mengisi detik-detik jam kita, detik-detik menit dan jam kita, detik-detik jam, hari dan juga minggu kita, detik-detik minggu, bulan dan juga dengan tahun kita, sehingga dengan kita sampai ke penghujung, kita isi dengan ubudiyah kepada Allah, dengan taqwa Allah, dengan amar ma'ruf nahi anil munkar dan juga dengan segala kebajikan. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, terimalah dengan balasan yang berlipat ganda, terimalah dengan kejaran dan pahala segala kebaikan yang kami laksanakan. Maka para talabatul ilm, ruwat majlis zikir dan juga majlis ilmu di mana saja Anda berada, jangan lupa wadzakir, kita saling mengingatkan untuk membaca doa akhir tahun pada hari ini, sebelah petang nanti, dan juga membaca doa awal tahun di sebelah malamnya menjelang waktu maghrib. Allahumma antal abadiyul
Allahumma antal abadiyu, apa bacanya? Allahumma antal abadiyul azal, hadza amun jadidun kan aqbal, nas'aluka fil ismata minasyaitani awani wa junudih ila akhirih. Insyaallah nanti kita akan live kembali setelah asar, itu pada pukul 6, kita dengan bacaan, dengan kajian kitab As-Sunnatu wal Bid'ah, dan kita akan selipkan di penghujungnya bacaan doa akhir tahun, dan juga menjelang waktu maghrib, kalau kita ada peluang dan kesempatan, kita akan berkumpul kembali mungkin setelah salat maghrib mungkin dalam pukul 7 suku di Johor atau waktu keluang. Setelah kita salat maghrib, insyaallah pada pukul 8. Kita tetapkan saja, kita akan berjumpa kembali pada pukul 8 malam, 6 sampai ke 7 malam, jam 8 kita akan berjumpa kembali untuk tausiah malam pertama tahun baru 1443. Wa kullu amin wa antum bikhair. Mudah-mudahan pada tiap tahun kita dalam keadaan sejahtera, dalam keadaan aman dan selamat, dalam keadaan bahagia. Kita akan kembali membaca Hizib Al-Wiqayati wan Najat. Satu, untuk kesejahteraan, keselamatan, keafiatan, ketentraman, kebahagiaan diri pribadi kita masing-masing. Kemudian yang kedua, agar Allah jaga masjid-masjid kita, surau-surau kita, musalla kita, pondok-pondok kita, ma'had kita, madrasah-madrasah kita. Ini diantara daripada tujuan utama hizib ini ditulis, hizib ini dikumpulkan, daripada amalan para aulia, agar Allah jaga tempat-tempat ibadat, juga majlis-majlis ilmu, dan juga majlis-majlis zikir. Dan kalau seandainya ada upaya jahat, ada upaya buruk, ada langkah-langkah ta'amur, kesekongkolan untuk melakukan hal-hal yang tidak kita inginkan, atau penistaan terhadap rumah-rumah Allah dan juga majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir, dengan kuasa Allah yang maha qadir, dengan kuasa Allah yang maha qadir, dengan Allah sifat al-qawiyyu, dengan sifat al-qahhar, dengan sifat al-muntaqim, dengan sifat al-mudabbir, dan juga dengan sifat syadidul iqab. Allah akan lumpuhkan semua tujuan jahat yang bertujuan, maka kira-kira tujuannya untuk menyekat leluasa beroperasinya rumah-rumah Allah Jalla Jalaluh, atau juga upaya-upaya untuk menutup tempat-tempat ibadah, atau juga dengan tempat-tempat pengajian ilmu agama di mana saja tempat itu berada, agar kita mendapatkan penjagaan dan pemeliharaan daripada Allah dunia dan akhirat. Muka Hizbul Wiqayati wan Najat akan kita awali dengan ucapan 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bi alfi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد وعلى ما نريد لقد سمع الله قال الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى قهار لمن طغى وعصى وطعلم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفأتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم بألف ألف ألف عز عظمة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وبألف ألف ألف جمال وجلال الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم وبألف ألف كمال وسناء وذنون إذ ذهب مغاضبا وظن أن لن نقدر عليه فنادى بظلمات أن لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وبألف ألف ألف بهاء وأسرار وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وبألف ألف ألف هيبة ولطائف وفوض وأمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقع الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب وبألف ألف ألف سمو وحقائق والذين يتبعوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم وما يغفر الذنوب إلا الله
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين وبألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبألف ألف ألف حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اجعلنا ومن شملته عنايتنا ومن تعلق بنا ومن أحبنا وكرمنا المسلمين والحرمين الشريفين والمسجد الأقصى ومساجدنا ومجامعنا ومعاهدنا ومدارسنا ورواد عمرها وزوارها والقائمين عليها جميعا دائما سربة في عين عنايتك وفي سر رعايتك وحفظ وقايتك وفي حسنك الحصين وكنفك المكين عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أعز وأجل وأكبر نقول على دياننا وعلى أنفسنا وعلى أهالينا وعلى أولادنا وعلى أموالنا وعلى أصحابنا وعلى مساجدنا ومجامعنا ومعاهدنا وعلى مدارسنا وعلى روادها وعمارها وزوارها ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم وألف ألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونقدم بين أيدينا وأيديهم وعن أيماننا وأيماننا وعن شمائلنا وشمائلنا ومن فوقنا ومن فوقنا ومن تحتنا ومن تحتنا ومن أمامنا ومن أمامهم ومن خلفنا ومن خلفهم ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ألف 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 فالله خير حافظا وارحم الراحمين قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وألف ألف ألف فالله خير حافظا وارحم الراحمين وألف ألف ألف فالله والله من وراء محيط بل وقرآن مجيد في لوح محفوظ وألف ألف ألف أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أقبل ولا تخف إنك من الآمنين شاءت الوجوه وجوه الكفرة والفجرة شاءت الوجوه وجوه الظلمة والفسقة شاءت الوجوه وجوه الشيوعية والملحدة وأنت الوجوه للحي القيوم قد خاب من حمل ظلما بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله يد الله فوق أيديهم وحجاب الله على صريب وسهام الله ترمي اللهم أعمي عنا وعنا أبصار الأشرار والظلمة والفجار وكف عنا وعنها ألسنتهم واغلل أيديهم وأرجلهم واربط على قلوبهم وجمد الدماء في قروقهم ووقف نبضات قلوبهم واجعل بيننا وبينهم سدا من نور عظمتك واجعل بيننا وبينهم سدا من نور عظمتك وإجابة من قوتك وجنودا من ملائكتك الله بحق تلك الآيات والكلمات والدعوات قنا شر الأسرار وكيد الفجار وكل ما أنت خالقه من الأكرار اللهم يا من نعمه لا تحصى ويا من أمره لا يوصى ويا من فلق البحر لموسى بالعصا نسألك بمن سبى بك في الحصى وبالقرآن العظيم حرفا حرفا تجعل تلك الآيات والكلمات والدعوات حبسا حابسا وبحرا طامسا وبحرا طامسا ونارا محرقا ونارا محرقا ونارا محرقا وب70 ألفا من الملائكة حارسا اللهم من أرادنا أراد بسوء أو مكروه أو خديعة أو مكر فأحرق صدره وعدت مكره وردد كيده فينا واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم يا حي كم بك تحصنا تحمنا وإياه بحمايتك فإنتي بقيادة حقيقة برهان حسابان بسم الله وبألف ألف ألف يا دلال يا ذا الجلال والإكرام أسفل علينا وعليها يا حليم يا ستار كنا بصير إجاب بشارة النجاة واعتصم بعبد الله وبألف يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بابن يا محيط يا قدر علينا وعليها سورة أمان حاطتك مجدي سورة أمان حاطة مجلس صادق عظمة الله ذلك خير ذلك من آيات الله ويا ودود يا قهار يا مانع يا دافع قنا وإياها شر الشيطان والسلطان قنا وإياها شر الشيطان والسلطان فإن ظالمون جبار بغى علينا أو عليها خطر وغاشية من عذاب الله يا قوي يا متين يا مذير يا منتقم نجنا من عبيدك الظلمة الباغين علينا وعليها فإن هم لنا أو لا أحد بسوء خذل الله خلقه الله
qasamahullah khatama ala sami qalbi ja'ala ala basari ghishawatan faman yahdi min ba'dillah bihaulillahi la yuqdar alaina wa biquwwati la yusa'u ilaina bihaulillahi la yuqdar alaina wa biquwwati la yusa'u ilaina bihaulillahi la yuqdar alaina wa biquwwati la yusa'u ilaina fasayakfikumullahu samiun alim sayakfikumullahu samiun alim fasayakfikumullahu samiun alim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin laisa fi dinillahi bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar fa alaikum bil jamaati fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man syadza finnar. Mari kita bersama dengan pengajian kitab Sunan Ibni Majah. Yaqul al-Imam Ibnu Majah haddatsana Abu Bakar Ibn Abi Syaibah. Tajuk perbincangan kita babul qafati. Babul qafati artinya qafah ini daripada qiyafah. Bab yang menyatakan tentang ilmu bekas. Ini ilmu qiyafah, salah satu daripada bagian ilmu yang telah diiktiraf, yang telah diakui oleh agama sebagai salah satu daripada sumber pemastian, sebagai salah satu daripada sumber pemastian tentang nasab dan keturunan daripada seseorang. Jadi kalau dengan kita dengan ujian DNA atau DNI, itukah sebutannya, atau dengan kita dengan ujian golongan darah. Sementara dahulu macam mana untuk kita pastikan yang satu sama yang satu ini ada hubungan darah. Itu adalah bapaknya, itu adalah anaknya. Jadi ada satu ilmu yang sudah lenyap dan juga sudah tidak dipelajari, sudah lenyap dan sudah tidak ada yang tahu, namanya ilmu qiyafah, ilmu bekas. Dengan perantara ilmu qiyafah inilah Sayyiduna Malik ibnu Ju'shum yang mengejar Nabi kita pada peristiwa hijrah. Sedikit kita menyimpang. Yang pertama, pasti dan pasti Nabi kita hijrah ke Madinah itu adalah pada bulan Rabiul Awal. Dan juga sampai ke Madinahnya pada hari Isnin. Lahir pada hari Senin, hijrah pada hari Senin, wafat juga pada hari Senin. Banyak hari-hari bersejarah berlakunya itu pada hari Senin. Jadi yang dipertengkarkan oleh saudara-saudara kita di kalangan Wahabi dan Salafi, salah dengan kita membaca doa awal tahun dan doa akhir tahun itu pada bulan Muharram. Sebab kalau dikaitkan bulan ini dengan hijrah, maka hijrah baginda Nabi SAW itu bukan pada bulan Muharram. Tak kisah. Nabi kita hijrah ke Madinah itu pada bulan Dzulqa'dah kah, pada bulan Rajab kah, pada bulan Ramadan kah, itu tak ada masalah. Bila pun Nabi kita berhijrah. Tapi yang secara pasti tetap permulaan daripada putaran bulan yang 12 bulan di sisi Allah. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahra. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah itu adalah 12 bulan. Biha arba'atun hurum. Dan terdapat pada 12 bulan itu terdapat 4 bulan Ashhuril Hurum yang bermula dengan Muharram, kemudian dengan bulan Rajab, kemudian dengan bulan Dzulqa'dah dan juga dengan bulan Dzulhijjahnya. Jadi atas kesepakatan daripada para sahabat dan juga atas cadangan daripada Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mereka letakkan kalender atau tahun baru kaum muslimin. Mereka letakkan kalender itu berpedoman kepada hijrah baginda Nabi. Untuk lebih mudah mengingat hari, peristiwa, kejadian, peperangan dan yang seumpamanya. Jadi pada tahun pertama hijrah, pada tahun kedua hijrah. Yang walaupun hijrahnya itu berlaku pada bulan Rabiul Awal, akan tetapi putaran bulan yang 12 atau putaran setahun yang terdiri daripada 12 bulan itu bermula daripada bulan Muharram.
Jadi karena itu ada sebutan awal tahun dan juga dengan akhir tahun. Akhir tahun dengan bulan Dzulhijjahnya, awal tahun dengan awal bulan Muharramnya. Itu khilaf, tidak akan membawa kepada perkara haram juga kepada perkara makruh. Mereka silakan saja dengan pendiriannya, menyalahkan, memang suka menyalahkan. Kita juga dengan pendirian kita. Yang dengan kita ikut putaran waktu secara pastinya setahun itu bermula daripada 1 Muharram sampai kepada akhir Dzulhijjah. Berada pada akhir Dzulhijjah berarti kita berada di akhir tahun. Berada pada awal bulan Muharram berarti dengan kita berada pada awal tahun. Ilmu qiyafah. Ilmu qiyafah ini adalah ilmu yang sudah lenyap. Yang dimana dengan perantara ilmu qiyafah daripada bekas orang duduk. Bukan duduk atas pasir. Bukan duduk atas tepung, debu. Sehingga dapat kita kesan itu bekasnya siapa. Ini kalau dengan seorang perempuan duduk, katakan saja di tepi jalan, menunggu bus angkutan awam, menunggu bus angkutan umum. Ada seorang perempuan duduk di situ. Datang bus, perempuan itu naik. Orang yang ahli apa? Bekas duduk perempuan tadi itu dia boleh cam. Perempuan tadi itu bujang atau sudah janda. Perempuan tadi itu udah punya anak atau juga belum. Itu ilmu qiyafah, ilmu bekas. Kemudian dia datang pada masa dia turun daripada bus, turun di mana? Di terminal. Terminal itu ada beberapa kursi. Kursi itu menunggu orang yang naik, menunggu bus datang. Ada kursi orang yang mungkin nak berehat sejenak di situ. Jadi seorang tadi itu turun daripada bus, dia ternampak ada 5 kursi kosong. Dia boleh cam, boleh tahu pada 5 kursi tadi itu bekas duduknya siapa. Tuh anak remaja. Yang ini bujangan, yang ini udur, yang ini hamil, yang itu perempuan tua. Wah, seperti itu. Tak apalah, sekedar kongsi saja. Seandainya Habib pandai main handphone banyak, Habib akan tunjukkan sesuatu pada kalian. Wah, jadi kemarin Habib terbuka Facebook, tengok solekan, perempuan bersolek. Ada handphone nih. Perempuan nenek. Dunia ini memang betul-betul penipuan. Seorang perempuan bersolek, ada satu benda Bina sampaikan, yaitu kejadiannya pada peristiwa hijrah. Pada peristiwa hijrah. Maaf, itu kejadiannya pada peristiwa Al-Isra' wal Mi'raj. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Jadi Nabi kita pada saat ketika itu dalam perjalanan menuju Baitul Maqdis, Nabi kita dikejar oleh seorang perempuan tua. Perempuan tua terhurai rambut tapi cantik dan mempesona. Cantik dan mempesona. Maka pada saat ketika itu Nabi kita tak menoleh sedikit pun. Mungkin karena perempuan tadi itu sudah tua atau seperti apa, apapun asbab musabab yang jelasnya Nabi kita tak tengok. Setelah perjalanan sudah jauh daripada perempuan tadi itu, maka dengan baginda tanya, siapa sih perempuan tua tadi itu? Jadi kata malaikat Jibril, perempuan tua itu adalah perumpamaan dunia. Tidak tersisa daripada umur dunia, melainkan seperti yang tersisa yang baki daripada usia wanita tua itu. Seandainya kau perkenankan seruannya, ya Muhammad, tapi kita disuruh. Seandainya kau perkenankan seruan daripada perempuan tua tadi itu, niscayalah umatmu akan hanyut dan larut dalam urusan dunia. Jadi perempuan tua itu perumpamaan yang Nabi kita, perumpamaan yang Allah tunjukkan tentang dunia. Yang Abi nakongsikan tadi itu, ini dengan seorang perempuan yang sudah punya cucu 8. Perempuan punya cucu 8, bukan 1, 2, bukan baru punya anak 3, tidak. Kan kita sekarang ada satu produk, bukan satu, banyak produk supaya dengan perempuan itu nampak awet muda.
Katanya perempuan baru usia dalam 3 bulan tapi sudah nampak macam seperti nenek. Udah baru anak 1-2 tapi muka udah macam seperti dengan nenek yang punya anak ramai. Itu perempuan paling tidak mau kalau sampai ada yang mengatakan seperti itu. Mungkin muka ada keriput, sudah tidak montok lagi, sudah tidak cantik. Sakit hati betul perempuan kalau punya perawakan seperti itu. Yang ini bukan setakat 40, 50, 61 umur, tapi seketika disolek, didandan, dirias. Perempuan tua tadi itu macam seperti pada masa usia, macam seperti pada usia tidak kurang daripada 20-an tahun. Nah, ini tengok perempuan tua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Abi nak tunjukkan sekejap saja. Sabar kawan-kawan, sabar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hilang pula, astagfirullahaladzim. Apa pasal ni? Innalillah, nak cari tak dapat pula. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dapat. Nak tunjuk muka perempuan yang sudah keriput, yang sudah tua. Super pewot, super kendur ya guys ya. Dan juga ada sedikit flek-flek gitu juga. Terus ini juga alisnya sudah gundul ya guys ya. Dan mau tau gak sih surat seperti apa? Langsung aja kita nonton video tutorialnya. Nah guys, kali ini aku mau merubah nenek ini menjadi Barbie yang super cantik, yaitu Barbie pengantin Sunda guys. Super cantik. Pertama aku pasang dulu, ini adalah makeup korektif dari Makeup Forever ya guys ya. Ini aku kasih warna-warni di seluruh mukanya ya. Ini ada warna ungu, ada warna orange, ada warna hijau. Terus aku aplikasiin ke seluruh wajahnya. Hijaunya nggak dipakai nih guys. Jadi aku pakai cuma 2 warna ya guys ya. Ini warna 2 warna saja. Makeup dulu. Ke seluruh wajahnya dengan cara ditap-tap aja sampai di blender ya guys ya. Terus sampai benar-benar rata. Tak apa. Ini dunia kawan-kawan. Jadi jangan terlalu terperangkap ya. Mata bagi mata makeup tebal gitu. Sambil promosi produk. Bagi merah macam seperti pentomen. Ya Allah, mau diapakan muka perempuan tua itu, kesian makci itu. Ya Arhamar Rahimin. Blending diapakan lagi. Nah ini highlight concealernya aku blending juga, terus sampai benar-benar ngeblend, dan bagian kontur juga aku blending tipis-tipis aja guys ya. Ini kelamaan ya, Abi akan pindahkan sedikit ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah. Ya Arhamar Rahimin. Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghits wa min adzabika nastajir. La takilna ila anfusina tarfatin wal aqal min dzalika bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Mana pula yang tadi tu? Ya Arhamar Rahimin, ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghits. Yang kulitnya super pewot, super kendur ya guys ya. Dan juga ada sedikit flek-flek gitu juga. Terus ini juga flek itu ada hitam-hitam di muka. Seperti apa? Langsung aja kita nonton video tutorialnya. Nah guys, kali ini aku mau merubah nenek ini menjadi Barbie yang super cantik, yaitu Barbie pengantin Sunda guys. Nah ini dia tahapan pertama. Jadi pengantin Sunda. Ini adalah makeup korektif dari Makeup Forever ya guys ya. Ini aku kasih warna-warni di seluruh warna dulu, makeup ada bagi makeup. orange, ada warna hijau, terus masih di makeup lagi. Masih makeup. Kan tak berubah kan orangnya, perempuan yang sama. Nah, sekarang langsung aku rapikan dengan menggunakan foundation dari Naturator yang setnya sama kosong. Kening pun dah habis dah, kening rontok. Ingat akhwat muslimat, menentukan kening, cukur kening hukumnya haram, satu perbuatan terkutuk. Jadi dibuatkan kening palsu, dicoret-coret macam tu. Kalau dulu coret-coret dengan ludah. Bagi lagi masak, kopel lagi, terus. Semuanya dengan menggunakan badak lokal. Langsung. Dah selesai dah. Sekarang bakal dipasangkan bulu mata palsu. Atas sudah pelan-pelan. Pasangkan masuk mata berair. Masya Allah, dah mulai cantik dah nenek ni.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Nih, detik-detik terakhir. Suka bagian depannya digaris-garis. Oke. Jangan lupa bagian depannya disamarkan, dipudarkan dulu, baru dia dipasang garis-garis seperti ini dengan menggunakan spidol warna coklat dari Brow It, ataupun juga order di Nature Beauty ataupun juga di Run Cosmetic Indonesia. Oke guys, sekarang ganti baju Indonesia dan juga ini lagi dipasangin hijab dan aku ganti warna lipstiknya karena kurang matching guys ya. Aku timpa lagi dengan menggunakan lip cream warna orange dari Calesta supaya hasilnya benar-benar gila guys, mantap banget pokoknya. Gimana tuh? Udah cantik. Ida dan lagi ya Allah. Ehsan nih. Kadri. Dikri tuh. Bayu. Selamat, hati-hati tuh. Ini umur lebih daripada 60-an, di makeup, disolek, coba tengok macam jadi seperti apa. Pakai mahkota lagi. Teman-teman, ini dia hasilnya. Ini makeupin nenek-nenek yang usianya 61 tahun dan ini sudah punya 8 cucu ya. Cucunya 8. Nah, buat teman-teman jangan lupa ya like and share ke semua sosial media dan bantu aku. Oke, sudah. Jadi hati-hati. Kalau perempuan boleh disolek macam tuh, laki-laki pun juga macam tuh. Yang bagaimanapun, satu pelajaran yang Abina kongsikan pada kalian semuanya, kalau disolek muka laki-laki, kita dengan menggunakan satu alat namanya dermawan. Dermawan tuh buat pipi kita supaya jadi montok. Kedutan-kedutan tuh akan hilang. Jadi muka kita ini macam muka seorang anak remaja pada masa usia 18-an tahun. Baik laki-laki maupun juga perempuan. Kening tadi itu sudah boleh diganti dengan kening palsu. Gigi yang sudah kecopot semuanya itu pergi ke klinik gigi. Atau apa namanya, ya klinik pergigian. Ganti gigi 30 sama rata bagus, cantik, indah dan dengan bayaran mungkin kira-kira dalam 20 ke 30 ribu Rm. Jadi pasang gigi palsu, gigi yang dipacak seperti gigi yang dibawa daripada bawaan asal. Masya Allah, tabarakallah, giginya lengkap. Ini dengan pipinya montok, cerah lagi, ada kemerah-merahannya, musyaraban bihumrah, mempunyai kulit putih yang kemerah-merahan seperti kulit baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau dengan perubahan lebih hebat lagi, disolek, dan dirias sehingga macam seperti makcik yang usia 61 tahunan punya anak, punya cucu 8 orang tadi itu macam seperti seorang perempuan pada masa usia 25-an. Nampak kelihatan awet muda, yang bagaimanapun belanja berapa banyak pun duit yang kita gunakan mungkin tidak kurang daripada beribu, ratus ribu, tidak kurang daripada ratusan ribu atau ratusan juta, mungkin sampai berjuta-juta Rm. Semuanya cantik, rambutnya hitam, keningnya lengkung, bibirnya seksi, pipinya montok, kulitnya cerah dengan bibir merah delima, putih dan bersih kulitmu. Putih dan bersih kulitmu, merah delima bibirmu. Begitu, Masya Allah, tabarakallah. Setelah keluar duit tidak kurang daripada dalam 450 ribu Rm. Indonesia setelah keluar uang hampir tidak kurang daripada dalam 1,5 miliar. Memang betul-betul hitamnya arang hiram sungguh. Manisnya madu tak semanis senyumannya dengan rambut yang hitam. Kalau seperti itu pun kembali awet muda pada masa usia 20-an. Tetap yang diremajakan itu kulitnya, yang diremajakan itu giginya, yang diremajakan itu adalah alisnya, yang diremajakan itu adalah rambutnya, yang diremajakan itu adalah anggota tubuhnya. Tapi umur, ingat, umur tidak dapat kita remajakan. Jangan tertipu kalau ada orang katakan kepada kita, abang awet muda macam seperti usia 40-an je, pada usia sudah 60. Abang nampak masih muda lagi. Jangan percaya, jangan berperasaan kita pada usia 40. Nanti setelah 10 tahun ke depan, kalau Allah takdir kita meninggal dunia pada usia 70 tahun,
terperanjat, terkejut. Sebab kenapa? Sebab dia berperasaan usianya baru 40. 40 masih ada 30-40 tahun lagi ke depan. Padahal tersisa daripada usia tidak lebih daripada 10 tahun. Kenapa? Karena dengan make up yang ketara, tebal tadi itu, atau karena dengan operasi, dengan operate kecantikan, operate plastik, atau dengan cara bagaimanapun untuk kita merubah bentuk hidung ternyata dimancungkan, alis dilenggongkan, rambut dihitamkan, tetap saja umur tidak dapat kita remajakan. Tak boleh daripada usia 60 jadi kepada 40, umur tidak dapat kita remajakan. Itu yang pertama. Jadi yang bagaimanapun yang tua tetap tua, yang walaupun nampak kelihatan masih awet muda, jangan terpedaya dengan keadaan seperti itu. Kemudian yang kedua, dunia boleh merubah karakter dan juga boleh merubah bentuk rupa seseorang. Kita tengok yang tadi itu, maka hati-hati dalam bertindak dan juga dalam membuat keputusan, agar jangan sampai dengan kita terperangkap dalam jebakan penipuan wal iyadzubillah. Nabi kita bersabda, wa man ghasyana falaysa minna. Agar nampak kita tampil cantik, silakan saja dengan kita bermakeup. Tapi jangan sampai pada masa bermakeup itu babitkan diri dengan perkara-perkara terkutuk. Seperti dengan kening kita cukur, tak boleh. Seperti dengan rambut kita hakis pun juga tidak boleh. Supaya nampak kelihatan muka kita tuh panjang, tubuh juga lebar. Itu perbuatan-perbuatan yang terkutuk. Jadi kalau hanya sekat bermakeup saja, itu hanya ada tadlis, ada unsur penipuan. Tapi kalau sampai pada tahap merubah bentuk taghyiru khalqillah, itu sudah terbabit atas itu perkara yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan risau, muslimin muslimat. Ini dengan nenek-nenek yang menonton Abi pada pagi hari ini, maklum, maksud, maktam, kita yang sudah tua, yang tak cantik lagi di depan mata suami. Ini kadang-kadang menimbulkan perasaan atau suatu tamparan hebat dalam kehidupan, sehingga sampai terasa tidak nikmat lagi hidup, sebab karena kurang cantik, kurang mempesona, kurang anggun. Nah, jadi seperti apapun keriputnya, seperti apapun gelapnya, seperti apapun nampak tuanya, tetap nanti di dalam surga menjadi perempuan-perempuan seksi lebih cantik daripada bidadari-bidadari. Pada masa usia dalam 30 tahunan saja, sampai bidadari-bidadari cantik tidak mampu menandingi kecantikan perempuan-perempuan dunia, sampai dengan suami jadi heran, jadi kaget juga, jadi kagum, cantiknya istri aku, Masya Allah, tabarakallah. Jadi Abi harapkan yang walaupun usia kita sudah lanjut, tetap kita dengan cinta sejati, tetap kita dengan cinta yang abadi, agar jangan sampai kecintaan kita kepada istri, kecintaan Anda kepada suami itu bukan kepada rupa, bukan juga kepada tahta, bukan juga kepada harta. Kalau kepada harta boleh habis, hartanya bisa habis. Kalau kepada tahta dan pangkat, dia boleh dipecat, hilang jawatan. Dulu menteri, memang sekarang sudah tak jadi menteri lagi. Dulu ketua polis, sekarang sudah tak jadi ketua polis lagi, sudah dipecat. Dahulu salah seorang daripada yang punya jawatan tinggi, sekarang sudah tidak lebih daripada orang yang pincin. Kalau kita tengok jawatan itu boleh terambil. Kalau kita tengok kursi itu akan diambil alih oleh orang lain. Kalau kecintaan karena kecantikannya nanti akan lusuh, akan pudar. Pada masa usia 60-an, 70-an sudah tak cantik lagi, tak lagi mempesona, tidak lagi seksi, tidak lagi menawan orang yang melihatnya. Tapi kalau kecintaan kita tuh kena ibadahnya, karena akhlaknya, karena perilakunya, karena iman niatnya juga dengan yakin niatnya, tua manapun, telondeh manapun, keriput seperti apapun, tetap saja kita tetap bersemayam di dalam hati, sampai nanti dengan keduanya Allah masukkan ke dalam surga dengan tampang, dengan fisikan yang lebih tampan, yang lebih cantik, yang lebih mempesona, lebih daripada kecantikan bidadari di dalam surga. Ini apa pasal ceramah kan, nasihat atau pengajian kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Babul qafati, bab yang menyatakan tentang ilmu kiamat.
Qala haddatsana, kesemuanya Sayyidina Abu Bakar bin Abi Syaibah dengan Hisham bin Ammar dengan Muhammad bin Sabah meriwayatkan qala haddatsana Sufyan ibnu Uyainah, guru kepada Imam Syafi'i dan juga pada masa yang sama adalah guru yang memberikan kepercayaan fatwa kepada Imam Syafi'i, An-Zuri an Urwah an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zat yaum masruran. Nabi kita datang ke rumahku pada suatu hari dalam keadaan ceria, senang dan seronok. Nabi kita datang dengan wajah yang berseri-seri, datang menemui aku dalam keadaan senang dan seronok. Wa yaqul, dan saya berkata, ya Aisyah. Nah, begitu. Jadi di antara daripada kebiasaan, atau katakan saja itu sebagai satu anugerah daripada Allah Jalla Jalaluh, fitrah pada manusia, kita tidak merasa bergembira atas sesuatu yang menggembirakan, kecuali kalau kegembiraan kita itu dapat kita kongsikan dengan teman hidup atau teman setia. Kita mendapatkan sesuatu yang menyeronokkankah, atau dengan kita memperolehi sesuatu yang membahagiakan kita, naik pangkat, dapat jabatan tinggi, dapat untung, atau juga mendapatkan suatu anugerah, suatu gelar. Jadi keseronokan kita tadi itu rasa-rasanya tidak sempurna, kecuali kalau pada waktu kita ceritakan kepada anak-anak atau kepada suami istri secara khusus. Begitulah keadaan yang berlaku pada hari itu. Nabi kita masuk ke rumah, berjumpa dengan Sayyidatuna Aisyah dengan wajah yang ceria, dengan suasana yang betul-betul seronok, menunjukkan Nabi kita sangat-sangat senang hati. Jadi sang istri tentu heran. Nah, keheranan tadi itu dapat diterjemahkan dengan ucapan kata-kata daripada baginda, ya Aisyah, alam tara, apakah ente tahu, anna mujazzizan al-mudliji, laki-laki daripada Bani Mudlij yang bernama Mujazziz, nama laki-laki itulah Mujazziz yang ahli bekas. Ana Mujazzizan al-Mudliji dakhala alayya, datang menjumpai aku. Maka dengan si Mujazziz tadi itu melihat Sayyidina Usama dengan Zaid alaihi maqatifatun qad ghataya ru'usahuma. Ternampak Sayyidina Zaid dengan Sayyidina Usamah yang mereka berselimut menutup dengan mereka tadi itu daripada muka sampai ke kaki mereka. Ini begini tutup, tapi ini tertutup muka saja. Maksudnya muka masih kebuka. Yaitu selimut lah, macam itulah. Jadi terselimut daripada muka sampai ke ujung kaki. Yang ternampak daripada mereka berdua itu hanya kedua telapak kaki mereka sahaja. Alaihi maqatifatun qad ghattaya ru'usahuma wa qad badat aqdamuhuma, faqala inna hadhil aqdam, yang ternampak telapak kaki. Ini dua, sini dua. Dicam sama Mujazziz tadi itu, kata dia kaki yang empat ini mirip antara satu sama lain. Kaki yang empat tadi itu memang betul-betul serupa, betul-betul mirip antara satu sama yang lain. Fa inna hadil aqdama ba'dhuha min ba'din. Itu yang paling menggembirakan bagi Nabi. Kenapa jadi semacam itu? Sebab karena dengan Sayyidina Zaid bin Harisah, ingat kawan-kawan, tapakoh, edat semuanya, atau tapakoh dengan para penggemar majelis zikir, majelis yang kita adakan. Sayyidina Usama bin Zaid ini dulu mendapatkan, Sayyidina Zaid bin Harisah dulu mendapatkan julukan Zaid bin Muhammad, yang pernah menjadi anak angkat baginda Rasulullah SAW secara tabani. Dikenakan karena dengan beliau memilih baginda daripada keluarga yang datang ke Mekah untuk membawa beliau balik ke kampung asal. Karena Sayyidina Zaid dicolek, setelah dicolek dihamba sahayakan. Lepas itu mereka jual. Jual punya jual, ternyata sampai kepada Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu ta'ala anha. Jadi Sayyidina Zaid bin Harisah yang menjadi hamba sahaya milik kepunyaan Sayyidatuna Khadijah yang hidup dalam bertahun-tahun
dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada suatu saat, keluarga daripada Sayyidina Zaid bin Harithah ini datang ke Mekah dan mengetahui bahwasanya Sayyidina Zaid ini ada di rumah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cerita tidak pasti apakah sebelum Nabi kita menjadi Nabi dan Rasul atau juga setelahnya, itu tidak penting. Secara pasti pada waktu mereka tahu, mereka informasikanlah kepada baginda. Sayyidina Zaid itu bukan hamba, dia orang merdeka, dia anak seorang dermawan, dia anak orang yang berada. Jadi pada waktu itu keluarga ingin membawa Sayyidina Zaid kembali ke kampung halamannya. Nabi kita persilahkan kepada mereka untuk membicarakan perkara itu kepada Sayyidina Zaid. Tapi ternyata setelah mereka tawarkan kepada Sayyidina Zaid bin Harithah untuk kembali ke kampung halaman dalam keadaan muazzazan, mukarraman, mu'azzama, dimuliakan, diagungkan dan dihormati, di samping juga bebas, bukan lagi sebagai hamba saya. Beliau ternyata justru memilih baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak kisahlah, aku sebagai hamba di sini, aku sebagai pelayan, aku tidak akan melebihkan sesiapapun ke atas baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gimana kita kalau pada waktu kita bersama orang yang boleh akan membawa kita ke dalam surga? Gimana kalau pada waktu dengan kita punya pasangan hidup, baik suami atau juga istri, yang yang taat, patuh dan juga senantiasa abidah lillahi jalla wa'ala. Gimana kalau kita punya teman hidup yang bakti dan taat dan setia kepada agama, yang taat kepada Allah Jalla wa'ala. Itu berarti kita punya pasangan, berarti kita punya teman hidup yang boleh membawa kita masuk ke dalam ridha dan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini bukan hanya setakat orang soleh, orang alim, orang yang berilmu, orang yang bertakwa, tapi justru Sayyidina Zaid bin Harithah ini dibela dan dipelihara dan hidup dengan penghulu para nabi-nabi dan rasul, Sayyiduna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang beristrikan Sayyidatuna Khadijah pada saat ketika itu. Jadi jawaban daripada Sayyidina Zaid, aku tidak melebihkan sesiapapun ke atas baginda. Jadi kamu sanggup hidup sebagai hamba? Tak kisah. Sebagai pembantu? Tak problem. Sebagai pelayan? Tidak masalah juga. Jadi Nabi kita terlampau seronok dengan pilihan tadi itu, karena Sayyidina Zaid bin Harithah memilih baginda Rasulullah. Sejak daripada hari itu Nabi kita isytiharkan jangan lagi disebut Zaid bin Harithah, tapi Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad radhiyallahu taala anhu. Itu sebagai satu penghargaan bagi Nabi. Nabi kita jadikan Zaid sebagai anak angkat. Tapi setelah turun ayat ud'uhum li abaihim, serulah mereka, nisbahkan, nasabkanlah mereka kepada bapak-bapak mereka. Allah haramkan tabadi kembali Zaid yang tadinya Zaid bin Muhammad kepada Zaid bin Harithah radhiyallahu taala anhu. Zaid ini Nabi kita kawinkan dengan Sayyidatuna Ummu Aiman. Ummu Aiman ini berkulit hitam, Sayyidina Zaid ini berkulit putih. Jadi saat ketika hitam dengan putih campur, terkacuk sebagai pasangan, kalau kita tuh kan mungkin mengira seperti ini. Kalau putih dengan hitam, mungkin anaknya sedang-sedang begitu. Tak terlalu gelap sangat, tak terlalu putih sangat. Mungkin kan saja suami putih sangat, istri gelap sekali. Apakah pada waktu campur, dia bukan seperti cat. Seperti cat hitam dengan cat putih, campur, maka dengan warnanya campuran. Ini tidak begitu. Jadi yang merisaukan kepada Sayyidina Zaid, macam mana aku berkulit putih, sedangkan anakku berkulit hitam. Mungkin turun daripada mak. Senang saja dengan jawabannya. Tapi bagaimanapun, mungkin yang agak ketara, jawaban tidak pasti, agak ketara. Yang walaupun Ummu Aiman agak kegelap-gelapan, tapi tidaklah gelap sangat, tidaklah hitam sangat. Sayyidina Zaid putih. Jadi bagaimana? Jadi katakan saja macam ini supaya lebih mudah dipahami. Katakan saja suami punya kulit orang Eropa, orang putih. Mat saleh. Kenapa mat saleh? Mat pasit. Sedangkan dengan istri berkulit sawo matang.
Macam kita ASEAN. Kita kulit sawo matang. Istri sawo matang. Suami berkulit putih. Anak hitam negro. Ayo bagaimana kira-kira? Itu tepat betul misalnya. Anak hitam negro. Hitamnya, gelapnya. Tuh kata nenek saya dulu, masa saya kanak-kanak, cerita tentang keadaan di muka. Ada orang-orang hitam. Dari Sudan, daripada Nigeria, daripada Djibouti, daripada Somalia, dan lain sebagainya. Itu kalau mereka tak senyum, nah, tak senyum macam tu, tak kenal kita yang dia itu adalah manusia. Hitam. Begitu ternampak gigi putih, baru kita tahu itu adalah manusia. Itu peribahasa sajalah. Taklah sampai ke tahap itu. Jadi mereka berdua nih, pasangan dua laki istri, taklah sampai pada tahap sampai tidak mengakui anak daripada mereka. Taklah sampai pada tahap tidak mengakui anak. Siapa? Si Usamah nih. Si Usamah nih. Tapi bagaimanapun kebimbangan itu ada. Kenapa anak begitu? Atau kenapa anakku gelap sangat? Kalau macam ayahnya putih, kalau macam aku sawo matang, tapi kenapa dia beda kalar? Nah, misal seperti itu. Jadi tidak terungkapkan perasaan yang semacam itu seperti apa, tapi yang secara pasti pada saat ketika mereka lagi sedang berbaring, dua telapak kaki Sayyidina Zaid, dua telapak kaki Sayyidina Usama bin Zaid, yang pernah Nabi kita lantik untuk menjadi panglima perang pada masa usia di bawah daripada 20 tahun. Kalau dengan bahasa almarhum Syekh Nemat Yusuf, jenderal panglima perang yang pertama itu adalah Sayyidina Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimahullah. Atau jenderal yang pertama panglima perang yang Nabi kita dilantik pada masa usia 18 tahun, pada masa usia 18 tahun adalah Sayyidina Usama bin Zaid. Tidak ada seorang jenderal di zaman kita pada masa usia 18 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu kita tersisa 5 menit. Qala yaqulu inna hadhil aqtam ba'daha min ba'din. Kaki-kaki ini nampak mirip antara satu sama yang lain. Seluruhnya Nabi, maksudnya sudah tidak timbul lagi isu syubhah yang dengan anak mereka itu daripada siapa, itu seluruhnya. Kenapa? Sebab yang bercakap macam itu adalah ahli, bekas ahli ilmu qafiyah. Hadis Bismillahirrahmanirrahim. Anak Quraisyan atau imra'atan kainatan, orang Quraisy datang menjumpai seorang perempuan bomoh. Faqalu laha, maka berkata kepadanya, akhbirina ashbahana atharan bisahibil maqam. Jadi kata orang-orang Quraisy kepada perempuan bomoh tadi itu, coba tolong beritahukan kepada kami, akhbirina ashbahana atharan bisahibil maqam, yang paling mirip kaki kami ini dengan maqam. Akhbirina ashbahana, coba beritahukan kepada kami siapa di antara daripada kami yang paling mirip bekasnya, dengan sahibi al-maqam. Faqalat in antum jaratum kisan ala hadis sihlah. Maqam yang dimaksudkan itu adalah maqam Ibrahim. Wal muradu anhu aqrabu tibaan Ibrahim alaihissalam. Asihlah itu adalah debu macam seperti dengan pasir. Turabun karamli, yang datang daripada air. Air naik, pasang, gelombang, turun lagi. Nah, jadi dengan debu yang terkumpul pada waktu kering, itu asal makna daripada asihlah. In antum jaratum kisaan, kalau pada waktu kalian menarik satu helai kain, ala hadis sihlah, atas debu-debu yang terhimpun di tepi pantai itu, summa masyaitum alaiha ambatukum. Oke? Jadi cari tempat lokasi yang tepinya kawasan tepi laut, yang di pesisirnya itu ternampak kesan debu buangan daripada air, buangan daripada gelombang. Gelombang naik, turun.
perasaan tak ada pasir putih. Pasir putih itu adalah sihlah. Jadi kalian pijak di situ. Jadi tempat yang mulus seperti itu, yang ada hanya pasir putih, pijak telapak kaki kalian. Summa masyaitum 'alaiha, kemudian kalian berjalan di situ, aku akan beritahukan kepada kalian semuanya. Itu telapak kakinya siapa, telapak kakinya siapa, telapak kakinya siapa. Jadi dicam dari bentuk telapak kaki, kalau tidak pun dicam daripada bekas. Summa masyana su'alaiha fajarru kisan, maka mereka hampar selendang. Kemudian orang berjalan di atasnya. Summa masyana su'alaiha, pasir putih letakkan ke atasnya, terus mereka berjalan. Fa'absarat, maka dengan perempuan tadi itu melihat asara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus perempuan tadi itu melihat bekas telapak kaki baginda Nabi, dan saya berkata, hada aqrabukum ilaihi syabaha. Ini bekas lapinya kakinya ini bekas telapak kakinya ini paling mirip dengan telapak kaki yang ada di makam Ibrahim. Maksudnya telapak kaki baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sama dengan telapak kaki Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Maqam Ibrahim, wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla. Summa makasu ba'da dzalika 20 sanatan aw masyaallah. Summa ba'asallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Setelah peristiwa tadi itu 2 tahun atau beberapa tahun kemudian, terus Allah bangkit bagi Nabi sebagai Nabi dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kejadian tadi itu berlakunya itu sebelum Nabi kita menjadi Nabi dan Rasul, kira-kira dalam 20 tahun sebelumnya. Hada wabillahi taufik wa ila liqa'in akhar insyaallah. Mungkin nanti kita akan berjumpa kembali pada waktu siang, mungkin juga kita akan berjumpa di sebelah petang. Kita tengok keadaan, situasi dan kondisi. Doakan keselamatan, kesejahteraan dan keafiatan untuk Abi dan juga untuk semuanya. Abi juga doakan kalau semuanya sehat dan afiat, senantiasa hidup, selalu mendapatkan bimbingan hidayah, taufik, riayah, penjagaan dan pelihara daripada Allah. Astaudiukumullah dinakum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.